Ou te tangi lou tama e Ia te oe ia ou ola Ia magalo ou sese E ia alofa fua mai Ou te fia salamo Ia te ai ma mea tua Ia aumai le loto fo'ou Ia alofa fua mai O lou alo e lelei Le fautua ia ola ai E uaga masese E ia alofa fua mai Ou te fia salamo Ia te ai ma mea tua Ia aumai le loto fo'ou Ia alofa fua mai Ua le maua so'u lelei Na o mea e leaga Ua nau atu ia te oe Ia alofa fua mai Ou te fia salamo Ia te ai ma mea tua Ia aumai le loto fo'ou Ia alofa fua mai. Viia ma faaneenee lou suafa paia Ieova e, le Atua silisili ese lava oe, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Faafoi ia te oe le viiga ona ua mafai ona matou maua mai foi lenei vaega o le aso i au faamanuiaga. Sa tuitapeina foi lou aiga i tiute ma faiva ma galuega o lenei ua taliu mai fanau i aoaoga, e le gata foi o i latou sa faafeagai ma nisi o galuega. Ia ui ina le i paau mai le toatele ae faafetai tele, valaau foi mo upega tafailagi e faafetai. Manuia foi mea uma ia te i latou, faafetai foi le aso malolo. Aleluia, e faamanatu i Ausetalia ma Niu Sila. Ia, faafetai tele i se faiga malologa. Aleluia, ua maua e fiafia ai foi mo matou mafutafuta e le aunoa i lau upu. Matou valaau faamanuia upega tafailagi i lenei vaega o le aso. Aleluia, valaau foi ona o sauniga mulimuli o lenei aso i totonu o Tutuila ma Amerika Samoa, o Alo Manua foi ma so se vaega, ia i le agalelei o lau afio i Hawaii ma Amerika, faamanuia atu lau afio. Matou valaau ona o le feau o lenei afiafi, matou te moomia oe. Matou te moomia oe tatou faatasi ma oe i lenei afiafi. Agaga Paia, talatala mai le uiga o lau savali, e iu mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, faatalofa i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, Tapaau Sili i le lagi, i lana tausiga ma lana leoleoga. Aleluia, aua lou ulufafo ma lou ulufale, mea uma lava tatou i ai, e i ai faamanuiaga a le Atua e le aunoa. Faatalofa upega tafailagi le aiga o le Faatuatua. Aleluia, tama ma tina, ua mafai ona maua mai lenei afiafi foi o le faasoa o le taulaga afiafi. Ia so o se mea o e i ai, tatou faitaulaga faatasi mai taele o tatou loto, po o e i luga o se malae taalo, ia po o e agai foi, aua e tele lava tagata e i ai ia aso malolo ai ai lava o latou maua foi si nei ovataimi, a ia se foi galuega faaopoopo foi i nai ou itula. Ia le alii pe afai o lo o faigaluega pea oe, ia o aso fiafia nei ma aso matagofie, ia ua a nofo foi i le fale na o le nofonofo lava, ae a alu foi i le fale faigaluega, ia la foi maua asikoma, ia ma a foi ma nai galuega e faatino ai, ia la e alu le itula latou ia, Ia o le tagata poto a, ia o le loi e fealuai i le aso e fealuai i le aso vevela ma aso faapenei, a oo loa la i le taimi o le timu, ia ona fai lea o le galuega a le loi o le faaaoga, ia ae ese le manaia ae matapoto a mataala. Ia viia le Alii, tatou i ai i lenei vaega o le aso, ia o le feau o le tatou savali o lenei afiafi, ia e tusa lea ma le pese sa pese ai nei le tatou ou te tagi lou tamae. Haleluia. Ia ou ola ai ina ia ou ola ai, ia magalo ou sese, ia alofa fua mai. O le 2 Samuelu ona mataupu e lua. Praise God. A le fuaiupu la le 26. Haleluia. Ia ma le 27. Faapea lona faitauina, ua vala ona valaau lea o Apineru iā Ioapo, ua faapea mai, e saga ai ea le pelu. E te le iloa e iu ina oona. E te le fai atu ea afea i le nuu ia fesoia. E te le fai atu ea afea, aleluia, i le nuu ia foi i latou aua le mulimuli atu i o latou uso. Ua fai atu Ioapo, o lo o soifua le Atua, ana e le fai mai, po ua taitasi malu ae le nuu, ana e le fai mai, po ua taitasi malu ae le nuu i le taeao, ai le mulimuli atu i o latou uso. Viia le Alii. Ia, o le feau lea e taumolimoli mai o le loto faamagalo, magalo loa a. Faamagalo, magalo loa. Ae aua le faamagalo, ae ae le faagalo, ae le galo ia te oe a. Faamagalo, magalo loa. Ae aua ne i faamagalo, a la e manatua pea, la e le faagaloina lava le mea na tupu. E tigaina ai oe. O le fesili lea na fesili ai Peteru iā Iesu, ou te faamagalo afea faafia ia lou uso? Ale, ou te faamagalo faafia i lou uso. Toe tali ia Peteru, e a, e faafitu. O le mafaufau lea ia Peteru le vaai. Haleluia, le uiga o le faamagalo, a lea ua fesili ai leaga o le tu ma le aga a tagata foi a nei Satukaio, Farisaio, tusi upu o i latou o e vaavaaia Tulafono o le lotu e le gata i le o fai taulaga sili ma le au osi taulaga sili. Viia le Alii. E i ai le agaga na ia latou, e i ai le Tulafono na e faatolu loa na e faamagalo. Ia, le toe talia loa se, lona uiga e le uma. Fai mai e tolu faamagalo, faamagalo ai. Ae afai e ova atu loa, ua uma loa le faamagalo. Ia lona uiga o le mea la o ia le faalalo a. Ioe, pe tatou tilotilo faapena. Lona uiga e gata le faamagalo. A o le tala a Iesu, tala a Iesu i ai, a aua le faafitu, a ia faafitugafulu. Ua te i foi le au soo le faalogo, oka, e ke le alii le mea le ofa le kamala o Peteru. O le uiga o lana fesili. E faafia ona ou faamagalo, mataulia le iloa lelei lava e Peteru e faatolu ona faamagalo. A fai soo loa, ua le toe i ai se faamagalo, ia ae lavea loa. A, pei se mea faapena, ae taui loa. A lea ua faalogo atu ia le aualii ia ia Peteru, ae faafitu, ua solo ake le, ua atoa le vaiaso a. Atoa le ua ofo le aualii i le matautia totua o le faatuatua o Peteru. Ua feoloolo ane a lagona o Peteru. Ua tama matua ane a Peteru. Ia o le isi mea lena e tatau ona tatou tama matua i le uiga o le feau ma le talalelei a le Atua. Praise God. Ina ia mafai ona tatou soosootauvau. Viia le uiga o le faamagalogalo. Aua ne i faamagalo, ia ae le galo a. Viia le Atua. O le tala lea na faitau atu, o le fuaiupu ia na faitau atu nei i le feagaiga tuai. O le va o Isaraelu, o le va o Iutaia ma le aiga o Peniamina, tusa o le va o nuu ia e lua. A pei mataulia la, o le, o le uiga la le, o le va o Iutaia ia ma, ma Isaraelu i le itu i matou. A, ioe, ua o le nuu lea lea pei e alu tele iā Saulo, a o le vaega lea lea e i ai le Malo o le Atua o Isaraelu. E na o le pau lava lea o si vaega lea, lea ia, o lea ia, praise, o lea ia, ia Iuta, a, o Iuta, ia o le vaega lea lea e, e, e taitai ai ia Tavita, po o lea e tupu ai Tavita. Praise God. Ua, e pei lava le uiga o le Ekalesia mataulia o lo o tupu nei e tusa o ni faifeau amata lea o le, o le galuega a le Atua ma aulotu ua sipiliki le Ekalesia a o le aiga o Iuta ma le aiga o Isaraelu. Tatou tuutuuina atu mataulia na faauu uma le aualii e toalua o Saulo ma Tavita. Ia, lea ua vaai atu i le faauuga sa iā Tavita e fai lava sina malosi tele. A o le faauuga lea iā, lea iā Saulo, e foliga se mea tafao po o se mea taalo iā Saulo, o le tele o tatou. Aua e te taalo i le faauuga a le Atua. Fai mai le tusi a Paulo iā Kalatia, Kalatia, e, e le, e le se mea taalo. Haleluia. Ia lo tatou agai atu i le Aliki ma, ma polokalame uma e tatau ona tatou i ai. Praise God. Se i faalogo le fuaiupu lea o le tau faitau atu. Haleluia. O se le faapea mai, o se lulu i le tino, o le tino o se e selesele i la le tino. A o se lulu i la le agaga e selesele i mea a le agaga. Aua ne i tatou faapalapala i le amio lelei, aua o ona po e tatau ai, tatou te selesele mai ai. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua. Ah, oi sole. Aua ne i faaseseina outou, e le ulagia le Atua. E, ua pei ua pei se mea ula ia i le aualii ia, a, i le i ekalesia ia, aemaise le ekalesia lea lea e faifeau ai Saulo, a, o lea e tupu ai Saulo, aua o le faifeau, a, o le taitai. Pei e leai se, e leai se uiga, aisea, e iloa uma e tagata le leai o se loto o faamagalo. E iloa uma e tagata le leai, haleluia, o se manao i se filemu na o le vevesi a le mea lea e agai mai ai Saulo. O le feau, e ao ona tatou faamagalo ma galo. E ao ona tatou faamagalo ma galo. Faagalo loa. Ioe, faagalo, ae aua ne i o tatou faamagalo ia ae tatou, ae le o galo ia te i tatou. Ae le o mafai ona galo ia te i tatou manuanu'a ma mea uma na. Viia le Alii. O se feau taua ia galo ia te oe mea uma ma ia faagalo ia te oe, ina aua ne i manu'a pea lou tagata. Ua oo le taimi ua tau mai ua oti Saulo ma ona atalii, ae taumafai le tagata lea o o Apineru e, e laga mai se se osofaiga po o se taua po o le manao se i vaai po o ai e malosi, po o ai le autau e malosi, o ai le ekalesia e malosi lana tapuai, a o ai le ekalesia. A o ekalesia uma ia e lua, o ekalesia a le Atua. Haleluia. O le ekalesia na i ai le faauuga i tagata uma ia, pau lava tagata la e vaavaai atu i ai ma tilotilo au e tilotilo puialii i ai, o taitai. Haleluia. E vaai la e ese lava le taitai ia Tavita ia, ese lava le taitai ia. O tagata uma foi e faalogo iā Tavita, e tatau ona flow le Agaga Paia, e tatau ona flow faamanuiaga a le Atua, leaga o le taitai, o le taitai e a? E, e ava ma migao i le Atua. A o le taitai o Saulo, e le o se taitai e oo i tagata uma, e matuā sailiili e tagata uma Tavita e fasioti. Pei ona nofo olo ai Tavita, a o le taumafaiga lea o Saulo e fasioti Tavita, e o atoa tagata uma e sue Tavita. Viia le Alii, o la e atagia ai, haleluia, le loto o le tamaloa lea o Saulo, o se loto e faaletonu. E le manao Saulo e faamagalo se mea. E le manao Saulo e ola Tavita. E le manao Saulo e ia māmā ia te ia le mea le matuā. Ae a? Ua faateteleina foi e le Atua, osofia e le agaga o le Atua i le agaga, le loto i le agaga. E faapena uma a tatou. So o se mea e te lamalama ai se tagata, po o se mea e te tulituliloa ai se tagata, e te le nofo lelei. E te le nofo lelei. A o pei ona ou fai atu ia te oe, o lena le nofonofo lelei o Saulo ma le le loto faamagalo, na iu lava ina oti Saulo. Na taunu, o lona taunuuga o le oti. O lona taunuuga o le lafo ia o le talitā i luga o le mauga o Kilepoa. O lona faaiuga e pei o le oti a le vale. Pei o le oti a le tamaitiiti. Pei o le oti a le tagata e le i ai se faauuga na palasi i ai. Aisea? Leaga e leai se faamagalo i le toeaina o Saulo. E oo foi la ia na autau atoa ma i latou uma, e vilivili ma alu atoa lo latou loto, ia oti ia Tavita, ia oti ia Tavita. Lea latou te tulitulia. Mai ua ifo le aualii i luga o le vai i ngai Kipeona. Ia ona valaau mai lea o Apineru iā Ioapo, fetaui ai nā autau e lua. Lea ua fetaui i le ekalesia lea se i vaai po o ai le ekalesia e malosi, a o ai le ekalesia e a, e faalogo i le upu a le Atua, o ai le ekalesia la e ola i le faauuga, o ai le ekalesia, haleluia, e faatauaina ia te i latou, haleluia, lo latou migao ma le ava i le Atua soifua. Valaau mai lea o Apin, o Ioapo, o Apineru, Ioapo, ia aumai se toa 12 a outou. Ia foi la avatu le matou toa 12. Ia o ane la i lalo le vai e se i tatou vaavaai, se i taaalo ai po o ai le autau e malo. Ia, se i tatou vaai, se i taaalo tama vai e, vai e i le mea le fai. A, e faapena le uiga, a pei e luʻiluʻi, haleluia, e Apineru ona e toatele tele le autau o ituaiga e 10 ia i ai i le taimi lea. O le o uma e na o na o aiga o sa Iuta, o aiga o Tavita ma ana auauna sa ia aumaia o tagata e manuanu'a o latou loto, o tagata tigaina, o tagata tele a latou aitalafu, ua sosola ese, aisea ua le mafai ona totogi. A lea e faapelepele e Tavita, lea la ua sii mai ai le latou, a lea ua avatu le tau ia omai la tatou fetaui i luga o le vai se i vaai po o ai o tatou le autau la i ai le Atua. E faapena, faapena foi tatou, tatou te faapena foi ekalesia o le tau i loto ia o tagata o tatou a. Tatou te fai mai po o ai le Atua la i ai le, po o ai le ekalesia la i ai le Atua, a o fea le Atua moi. A la tatou te iloa le Atua sese e tau lava e oe ia te oe, ona e faavalevalea o tatou olaga. Tatou te faamisa. Afai te faamisa, o le a tau atu lava le Atua na e te soifua ai. E te sau mai tau mai le Atua le a, e a, e a le Atua faiva. Ae a vaai loa e leaga lou loto, e te le loto faamagalo. A le e le mafai ona e faagaloa le faalavelave lea na tupu. Ua tau atu ai. Ae ala tele o alofa i ni ou matua. Te le o mafaufau i lau fanau na tuli e le o toe aumaia, e te le o mafaufau a e toe alofa atu i le fanau. Manaia a mafaufauga o isi tagata. A o mea na tatou te iloa, faigofie ana iloa. A lou alu i le lotu ae sau o te matua, e te le loto aiga. E te le alofa. Tina tou au mau faatasi ma kou aunties ma tou uncles te fai pea lale, lale. Ale ngā sue mea ai a ngā sue ioe kau kalo a ngā ioe faapena tala i se tagata. E tau tō se alofa o le mea ngā tau o le o lou ava i le Atua ma lou migao i le Atua, o lou faitaulaga i lou aiga. E ala i mea e te foai ma mea e te agalelei atu ai, e saunia e le Atua ana faamanuiaga mo oe. E sautuafafafa manuia o le Atua i luga ia te oe. Ua fetaui le au. Lea ua fetaui ia ekalesia e lua. Ae nofonofo le ekalesia tumu ala le ma le ekalesia le ua fai atu e tasi lava le nuu le faiaina o Iuta. Ua o atoa la i ai uma Isaraelu atoa leaga o Saulo le tupu, o lea faatoa oti atu Saulo. o se mea e teitei ai ia Isaraelu ua fetoai le aualia ma tala a Tusi Paia na tau fai tutui. Lea, faafofoga mai foi, ua o atu Apineru le atalii o Neru ma auauna a Isiposeta le atalii o Saulo i Maanaima i Kipeona, ua o atu foi Ioapo le tama a Seruia ma auauna a Tavita ua latou fetaiai i le vailepa o Kipeona. Ua nonofo i lalo i latou nei i le tasi itu o le vailepa, a o i latou i le tasi itu o le vailepa. Ua fai mai Apineru iā Ioapo se i tulai taulelea ia taaalo. Ia, o le tauaifusuga le mea lea, se i fusu a, se i tau po ai o latou e malo. Ae vifoga le taaloga, tau fai tutusa lelei. Leaga foi ia sao lava mafaufauga leaga o tagata uma nei e i ai le faauuga a le Atua. E moni e tulituli e latou te usitai iā latou i mea uma na faia, e latou te le amanaia ni ni uiga o le tulituliloa e. Haleluia. La e leaga lava le loto o Apineru ia ma leaga le loto o Saulo, aua o laua e fesootai laua e tausoga laua, Saulo ma Apineru e tausoga. E uso la tama. Viia le Alii. Praise God. Ia, a lea e Haleluia. Ua nai tagata ia e o a latou i le faatonuga, usitai i le faatonuga, fetoai e tutusa lelei loto leaga o le aiga o Isaraelu, o ituaiga e 12 o Isaraelu, lea ua toe feainai. Aisea? Mai taitaiga a tagata ia. Ua oo nei ina uma ae osofai loa e Isa, osofai loa e e le vaega a Ioapo ia Apineru ma le vaega. Mataulia toatele le vaega lea. A ona tulai lea ma o atu o toasefulu a sau'i sa matuā tele lava le taua i lea aso. Na tulia Apineru ma tagata o Isaraelu i luma o auauna a Tavita. Ia, ua toe o foi la e ai le Akoa. I se le mataga a le vaai atu ua o i le Akoa gasi nei ia au toatasi le nuu, toatasi tagata la le ua alu la atoa ai le tuli a tagata e toasefulu. Te iloa oe pe a i ai le Atua ia te oe, i ai le Atua i le autau lea, i ai le Atua ia te i tatou le faauuga a le Atua e galu vaea. Po o le a le Ekalesia fai mai, oka le tumu o le Ekalesia, e galu vaea. Leaga foi la e oo mai le olaga mimita, la e oo mai le olaga faalialiavale, la e oo mai le olaga, haleluia, manatu faatauvaa. Ioe, ae a? Ae a oo ina e alu ma le agaga o le Atua, ia le Alii e soo lava le aualii ia ia Tavita a. Te sau ia te a'u ma le pelu. E le popole Tavita i le vaai atu, oka, sole e pei alii o le ko, e pei o le leona o le toafa le mea la e tu mai ia Koliata. Ae a? Ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova le Atua. Tau le taua. Na tau Ieova e le i tau Tavita. Leaga la na mention le igoa o Ieova le Atua, a o Ieova le Atua. Matou te o atu, e se le manaia o lou tauaveina o le suafa o Ieova le Atua. A. Tau mai le tele o faataulaitu, tele o tagata popoto, tele vaa faatau, oka ni tagata se toatele o Aikupito e auauna iā Farao. Ae faamatala i le tamaitiiti sa o le pagota, ae faamatala i le tagata pologa le miti. O le fesili a Farao, o fea la le, o le a la le ituaiga poto e fai e le Malo? Ia pe a o la e mafaufau le tagata ua o Farao o lona mafafa, o le a le poto o le a fai? Faamatala mai le miti. Faalogo atu Farao i le faamatalaga o le miti. E tatau ona saili e Farao se tagata e poto iā Aikupito ina te faia le faasoa lelei. Ina e faapolokalameina tausaga lelei nei e fitu. Ia ao le saito o mea uma tuu atu ia Farao ia le isi vaega e lima o le, o le saito. Praise God. Ina ia faaputu i fale saito. Ia oo mai aso oge. E tua le mataulia la le faamatala i Iosefa. Ua teitei tagata a tei Farao. Haleluia. O le manaoga la faafefea na ave e Farao lona malo tele pule e nei tagata popoto le iloa se mea. E pule nei faataulaitu na o mea sese ma mea leaga ma mea ke moni mea lau ke fai. le a le ituaiga poto o i ai, poto i fetu, o le a le ituaiga vaaiga poto i le ea ma le sami, kala o le kau. O le a le uiga o lea poto? A lea si nei tama'i miti ae le mafai ona faamatala. Fai mai Farao, o ai se tusa ma le tagata ua i ai le agaga o le Atua? E te iloa e so o se mea e te i ai, haleluia, o la ia te oe le agaga o le Atua e feoai ma le Atua i taimi uma pei o Lamika. Fai le amiotonu ma feoai ma lou Atua ma le loto maualalo. Ioe. Haleluia. Na matuā faaleaogaina ae fai mai Farao, o ai se tusa? O ai fea tatou te maua ai se tagata e tusa ma lea tagata le poto ma le mafaufau lelei? I ai le atamai o le Atua. Se o i ai le agaga o le Atua. Pēnā uma le mea lea ia Ioapo i taimi lea ma ma Apineru. Oso loa Apineru, ia lau toe alu atu Apineru ai, oka oka. Sole pei o loi nga u pei o le faamoega pia ka ape nga ua na ua pa i le togi pe susugu i le a vai le taape a le ua toatele a nei ua tuli e le aua a Ioapo. O le manaoga le i ai ia maua le loto faamagalo. Faagalo. Faamagalo. Faagalo. Ioe. Ae aua ne i, ne i taofia pea i lou loto se mea sese. Ua fai le tuligasia, amata atu i le amata atu i le nuu lale ua atu i le togavao, lale ua faifai atu i le vao matua, luga o atumauga lale ua lale ua agai atu ai le tuliga. Ia, o i ina na fasioti ai a Apo e Ioapo ia a Apineru le uso laitiiti o Ioapo. Na ala foi na fasioti ia ona o le tulaga a le o le molemole fia sili, o le faamaualuga, oso le tagata i lana paga. Haleluia. Ia, o le a se mea e pisa ai ia, ia lou tamā ma lona uso, malōlō pea tatou tamaiti. Malōlō pea le fanau e faifai lava lelei laua ma aua e te alu tā mai lea mea, paʻō mai lea mea, pe te tago i lau naifi tipi ai le fai. A la e tilotilo atu lou tamā ma lona uso. Ioe. Pei e foliga o la e fia e le o se mea lelei na. Faapena uma le tamaitiiti lea o Asaeli. A lea ua valaau atu ia ua taufai alu le, le tuligasia ua, ua oso loa Ioapo i lana kariota lo'u ai loa. E lo'u Ioapo ae tuli atu ae le laitiiti lea ua o ese uma tagata, ua alu lava le tagata e sue lana, lana fasi, e sue lana magu e kuli, ioe, se i vaavaai po o fea le mea o le a oo i ai. Ioe, ua tele le fasi o le taua i tagata o Peniamina, ua, ua manuanua Peniamina. E le laitiiti se numera o tagata Peniamina. Ae a, la lea e tuli atu ua agai atu i le mauga, sole, le agai atu e masani ai Ioapo, leaga o Ioa, e masani ai Apineru, leaga o Apineru o le tagata tau, o ia o le taitaiau. Ae a, le alu atu a lenei tamaitiiti, a o valaau mai loa ma Apineru, alu, sole, oi oe, mai o Asaeli, Asaeli, alu e sue se isi te lua tau, aua e te mulimuli mai ia te au. A la e alu atu a Asaeli. A, ali tema, se le manaia o le fai atu e tuutuu loa, a. Ese le manaia o le fai atu ia na. Tuu loa lea, a fai atu a ala, le lo'u atu a le solofanua. Tuitui a. Tolu ia o le tagata lea e tau o le, e pei o le sevi foi a lele ona vae o le tagata momoe ma le tagata saosaoa ma le tagata tietie saosaoa pei ua mimika ai lana kiekiega. O le valaau atu ia mataulia o Apineru o le tagata na na toa mai ia ola na le pau le tagata e tau faalatalata lona taimi ia Apineru na o na o Tavita. Io foi ia Ioapo e laitiiti ia Ioapo ia e laga o le faauuga a le Atua le ia Ioapo. Tuu ia Ioapo ua ua taitai le au le autau. Ia le manao a ia ia na fasia le taitai au lea. Ia iloa ia iloa ai e tagata uma o Isaraelu e leai lava se isi lima na oti ai i o le lima o Asaeli. A leai lolo'u atu ua. Sole, se alu i se vaai se isi atu. Muai mai e faatonu na fai atu i ai ia Apineru a na alu atu a ia na liliu mai loa Apineru liliu e Apineru oso loa ma le taona na oso a le tao maunu manava maunu manava a o le feau le taumolimoli faamagalo ma faagalo a magalo loa ae aua ne i nei a faamagalo ae le galo. Ioe, ae aveave ai lava le tulituliau ma tulituli. Petoulia la ua o le valaau mai loa Apineru, ua taatia i lalo le uso. Liliu ae Apineru, valaau i lona leo, Ioapo! Ioapo! Mataulia le valaau le isi taitaiau i le isi taitaiau. E saga ai ea le pelu. Ia lona uiga o le a soona fai lava. O le a soona fai lava lena kaua ma lea le mafaufau. Malie foi, foi. A fea ke fea koe le nuu e foi. Aua le mulimuli mai i o latou uso. Ua iloa e Apineru, ua laka mai lona iuga. A. O le ata la lea te iloa ai le mea tau ua faamagalo. O le pu ai. Loa au te sau se ma lau pu e ili. Praise God. Ia ua lava le Ioe. O le, o le upu la le avatu e le pu, mataulia foi Isaraelu e faalogo tagata i le pu. O le siufofoga na o le Atua e faalogo i ai Isaraelu pe na tau le taua mai Ieriko. A. Na, na ili a o le pu, ua valaau atu le Atua tau le taua. O ifo la ia na a le kipikipi a ma ioe, na o le faamanu'a a ma matuai faaifi ia, ia Ieriko. A. Taimi na ili ai pu e faitaulaga, o le taimi ua faatino le taua, o le leo lena o le Atua ua oo i le iuga. Ia le Alii. Matua paepae i le togavao tagata o tagata o le aiga o Saulo, o tagata Peniamina. A. Ae a. Ae na ua, you know, ua valaau la le tamaloa o, o Apineru. Tu loa mai o Apoili ma le pu. Wow, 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 wow. Pe o le taavale falemai, vaelele le sau le sailigi e iloa atu ai o le faalavelave ambulance. Ah. Maua atu lava le faalogo lona uiga foi uma. Tusa i lau au vaai a ua faamagalo o. O ua uma. La ua tau atu ua faalogo foi Apineru i le leo o le pu, o le pu ua uma le taua. Haleluia, ua foi le nuu. Ua iloa e Apineru ua faiaina. Ua faamagalo mai ia a o le feau. Faamagalo magalo. Ae aua ne i fai pea le tulituliloa. Na ou tuua oe i le taimi ua ua alu atu Apineru. Haleluia. E faapena le manaoga o le Tusi Paia ia te i tatou, faagalo. O le manaoga lea lea na tautau ai Keriso i le laau. O lana upu muamua na liaʻi mai, a o i luga o le satauro i ona puapuaga, faamagalo atu ia te i latou. Ua alu Apineru, ua iloa e Apineru, fo'i mai ma le loto o Salamo faafesootai Tavita le tupu. Pau lava lea o lona sootaga e maua ai se laveaina ma lona fo'i mai, o le ata o le tagata ua fo'i mai i le Atua, fo'i mai ia Tavita, faamaualalo, o oe a o le tupu o Isaraelu. Ia ua faamaoni lava le tala a Saulo na valaau ai ia Tavita, o lou leo ea lea Tavita. Tautō mai i le Atua, e te le faa, e te le faaumaina lo'u fanau ma le fogaeleele, ma lo'u aiga ma le fogaeleele. Ae fai oe ma tupu ua sa, Ua fai oe ma tupu ua filifilia e le Atua mo Isaraelu. Ia tali mai lea Tavita, ua lelei. La fai le mea ua e valaau mai ai, a ua uma na valaau atu Saulo ma malele Saulo. Aleluia. O oe o le tupu. A ia e agalelei mai lou aiga ma lau fanau. Ia lea na fai ai le agalelei lea Tavita ia Mefiposeta. Mea foi na na ina ina ai Tavita leaga o le feagaiga sa laosia, o le feagaiga o le toto. O se feagaiga e matautia na oti ma Saulo, lea foi ua toe osi ma Apineru. Sau e foi, ua uma na avatu Apineru e Tavita. Ua taulia la e avatu e, Api, e Tavita, e le o i ai Ioapo ma, ma le autau. Ua alu atu Apineru fai le la tala o le a ou aumaia atoa aiga uma o Isaraelu ia te oe. Aiga 10 o Isaraelu ma Isaraelu atoa o le a ou faafoi mai ia te oe, ua ou iloa ma matou iloa, ua leva na matou iloa o oe o le tupu. Leaga le matou faalogo a o valaau Saulo ia oe. Lea ua aumai lava e le Atua e vaai ai o matou mata. Matou te tilotilo i le faamaoni o afioga a le Atua lou aiga. Faamagalo, faagalo. Ae aua ne i faamagalo, ae le galo. Ua uma na ili le pu o le ata ua tau atu, ua uma. E sili ua matou faalogo, ua e Ua sisii ou lima Apineru. Lea la ua alu Apineru e fai le la talatalaga ma Tavita. Ua faamagalo e Tavita mea uma. E ui na o le fili lea numera tasi o Tavita. O sau o Apineru aisea laga o ia lea na te uluia le loto o Saulo ia fasioti le tagata lea. Ona e manao foi Apineru ia ia au ia i le i le vaega tau tupu ma mea uma faapena. Faamagalo e Tavita, sau e alu, fai le mea ua e, ua e manatu ai. A o le malaga lea a le uso ia Apineru, ua maua ai e Ioapo le tala, ina ua foi mai Ioapo, ae faapea na sau Apineru ananafi. Oi na sau Apineru analeila latou i titi atoa maua mai. O la i luga o le ala. Na ua foi atu Apineru, ua faamagalo e le tupu. Tiga Apineru, a ua uma na ili lana pu. O le leo o le Atua lea na te laugaina, o le upu a le Atua lea, leaga o le leo o le pu, o le leo na o le Atua e tau atu i le nuu. Uma na faailoa e e le pu faitau ituaiga gaioiga a le pu ma le ituaiga leo o le pu, la e tau mai ai ma fetalai mai le Atua, tulai e savavali, tulai, o mai e malolo. O le a se, se mea potopoto le nuu. Ua iloa lelei e le nuu faitau taimi faapea pei ona tā o le logo i le taeao. Aleluia. Pe tafitoitoi mai le logo o le oti. I ai foi se logo o nisi nuu e tā faapitoa mai le logo i le taeao e le masani ai. O le logo o se fono tauati a le nuu. Se fono i ai se mea ua tupu i le nuu. E i ai le tagata o le a faatulai ese, o le a ati ma le lau aveese faapena. Ua malamalama la i tagata o le nuu. Viia le Alii. Praise God. O le leo o le Atua e faatonu ai le nuu. O le siufofoga lea o le Atua. Na ili le pu, o le siufofoga lea o le Atua. Ua uma le taua. Magalo mea uma. Ioe, paga lea. Ua le utagia e le tagata lana le isi mea lena tatou te tilotilo i ai e vaavaai i le taimi tatou te tau atu ai i le Alii, faamagalo ai, faama, aua ne i e toe tulituliloa i le tagata. Taatia pea ia a. A tatou sese, tatou te iloa misi ia te i tatou, ae tatou talitonu i le Alii, tatou te taua se mea i le Atua, ua o le mea e fusifusia i lalo nei, fusifusia i le lagi. Tatou te faamagaloa, ua faamagalo foi e le Atua. Sila mai le Atua, ua uma ona faamagalo, ua e fai atu. A lea foi ua e toe liliu atu e tulituli le tagata, o se toasa lea ma se se mea e tatou te faaopoopo ai, haleluia, le tiga i le finagalo o le Atua, ona o lo tatou le taofi o le upu o lo o tatou tautatala atu ai. Viia le Alii. O le a le mea ua ua sau Apineru a ua toe tuliloa mai e le auauna a Ioapo alu i faafoi mai Apineru. Faafoi atu Apineru e le i oo Apineru i le maota o le tupu ae faaafe e Ioapo i lona fale, o ina na fasioti ai Ioapo Apineru. Galo, faamagalo ma galo. Faamagalo ma galo. O se feau le lea e molimoli mo i tatou lenei vaega o le o le afiafi. Aua ne i e taofia, aua ne i e taofia se mea i o tatou silasila i le faamaite mai a le Agaga Paia ma le fesoasoani mai o le Agaga Paia ia te i tatou, ina ia o tatou mulimulitai le pu ua ili. O tatou leo ua talanoa atu, faagalo loa, viia le Alii, aua tatou te toe tautaua, ia aua foi ne i o tatou toe, haleluia, faatupu se taua, aisea ua uma ona tatou lafoai atu i luma o le Atua. Haleluia, o mea e fusifusia i le lagi, e fusifusia i lalo nei. O mea e tālā ai le lagi, e tālā i lalo nei. Viia le Alii. Ia o le feau a le Atua i lenei afiafi le aiga o le faatuatua. Praise God. O le ata lena o le fetalaiga a Iesu. Aua le faafitu Peteru, a ia faafitu gafulu ni fitu. Haleluia. Ae fia tau fia aso le tausaga 355. 356 pe a tausaga oso. E le uma le faamagalo, a, e le uma faamagalo. E faamagalo. Aisea? Leaga o se feau ua momoli mai e le Atua. O le faamagalo, o le feau na malele mai ai lona alo. Faamagalo atu ia te i latou ua latou le iloa le mea ua latou fai. E ao ona tatou faamagalo le sese o le tasi tagata, aua o i tatou uma sa tatou i ai le sese. Sa tatou i ai le faaletonu. O i tatou o tagata agasala. Ae a? Haleluia. Ua malele Keriso. Ua magalo ai i tatou. E le gata ina faamagalo, ua toina mai lona lava toto, lona soifua, o le ola, o le malamalama. E te soifua ma ou ola ai. Ina ia fai pea oe ma tagata manumalo i lea taimi ma lea taimi ma le ituaso, ia iu atu mea uma i le viiga o le Atua. Lau uo, lou tuafafine, lou uso, le auauna a le Atua i lenei vaega, ia taimi tatou te, haleluia, tatou te galo ia te i tatou ma tatou le faagaloina le tagata, ia, 1, 2, 3, sa gata ai le faamagalo. 1, 2, 3, o mea ia sa fai e le au ositaulaga. A ova loa ma le 3, ua uma le, le faamagalo. Ia ae toe liliu atu loa, toe sasape, ae toe liliu atu loa, toe faatino le faasalaga. Lea ua sau Peteru mai, ae a pe a faafitu? Lona uiga ua sili atu, ua tele le malosi o Peteru, o le onosai o Peteru i le tagata e fai mea leaga mai ia te ia. Ae fai mai Iesu, aisea, ua silafia e Iesu le anoanoai e oo mai lava i lenei afiafi i mea tatou te faia, o i tatou o tagata agasala. Haleluia, tatou te faia mea pea e le tusa ai ma le finagalo o le Atua. Haleluia, a o lona finagalo lea, ia outou faamagalo atu ia te i latou o e aga leaga mai ia te i outou. Ia le Alii, e oo foi le talo na aoao i ona soo, na alaga ia ai Iesu ma faapea atu, faamagalo ia te i latou ua latou agasala ma le manatu mai. Haleluia. Ma vevesi mai ia te outou, ma vevesi mai ia te i tatou. Viia le Alii. O le tala o Apineru ma Ioapo. O mea leaga uma ana i luga o le ulu o Ioapo. Aisea? Ua amata ona faavalevalea Ioapo ma lona olaga. Aisea? O se tagata le faalogo i le tupu. O se tagata ua na foua le pule a le tupu. So o se mea na i ai. Haleluia. Le auaunaga a Ioapo na i ai ma sei. Na i ai mea faaletonu. Haleluia. E oo i le tupu ma lana fanau. Na iu lava ina tu mai Ioapo i le tasi itu pei o le tu a Aitofele, ae tu mai ai. Haleluia. Ina ia, ina ia fai le tamaitiiti la e manao Ioapo e fai ma tupu Atonia, ae aveese Solomona. O le a le iuga? Fai mai Solomona, o ai la e paʻō ma pisa mai totonu o le falesa? Fai mai, e tuli atu le tagata ae fai mai o Ioapo la e tagi ai. Mai po le taitai mai fafo ae fai mai o apo ou te le alu atu i fafo. Ou te oti ai i totonu o le falesa. E le o lou alo i le falesa e te ola ai. E le o lou alo i le falesa e tau atu ai o oe o le tagata ua paia ma amiotonu. Haleluia. E silasila le Atua, o le loto lea. O le malumalu sili lena e afio ai le Atua. Sisila le Atua i le uiga mataga ma le uiga e le talafeagai. Praise God. Tuli mai e Ioapo le tagata fasi penaia, fasi oti ai o Ioapo. Ioe, na fasi oti ai le mea e tusa o lana tala, ou te oti ai i totonu o le falesa lea. A o le tagata sa auauna, o le tagata aea ua le faalogo. E i ai taimi tatou te le submit ai i lalo o le taitaiga, a e i ai taimi tatou te o ai maua se malosi ia te i tatou. Tatou fai faatosina mai tagata ia te oe, ia e taumafai e fai ai se, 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 a, se luitau ma se taua i le isi tagata po o le faifeau ma le isi. Haleluia, ua sau lana aoao e faapena e oo loa ina maua e le aoao se malosi. Oka. Faifeau na alu a le isi ekalesia i Niu Sila. Atu le faifeau la e nofo mai ai le, na e nofo mai le, le faifeau. Se faifeau la e le se faifeau malosi. Ae alu atu le alii lea sa aoga i le aoga Tusi Paia. Fai le lotu o ka lauga sole pei o le pa le, pei o le pa le fagaia pa fola. Ioe, pei ia o le Agaga Paia la ua, ioe, faapena, tautala a le tagata e faapena a. Ua iu na ia taitai esea le Ekalesia mai le toeaina sa tau faia le lotu. Sa tau amata le lotu. Sa valaau i le Atua. E le o se mea leaga foi le faapea alu e fai tama, a lea la ua alu e amata le lotu i se lotu i fea. Ia ua foi le alu atu o ia o le aoao. A lea ua alu atu ua amata i i, pei o lea ua amata ona sue atu i i i le lotu o le faifeau lea, ni tagata e fai ai lana lotu. E oo mai le taimi lou aiga, la le fealualuai solo. La e fealualuai solo. La e fealualuai solo e le na e le o toe alu i se mea i ai. Ia aleluia. Aisea? Ua iloa e tagata. Ua iloa e le ekalesia taitasi le olaga o lea faifeau. Hallelujah. Praise God. Aisea? Faapena le toatele o i latou o e agai mai i le taimi nei. Ah, hallelujah. E le maua le a talanoa atu ai, e le mafai ona faamagalo. Ae la fa, e oo la i le faifeau, la e manuia lava le faifeau, la e fai lava lana lotu. Ae a le, ia ua faapena ona tupu le faalavelave, ona aisea? Ua mafai ona tatou taumafai e fai se auala sese, auala le faalogo, pei o le olaga o le tagata. E tau mai lava le olaga, o le olaga le faamagalo. O le olaga e fetuatuanai ai tagata. O le olaga e fetosoaina ai tagata. O le, ana, o le olaga e faaleaga ai le ekalesia, e faaleaga ai uso. Ia le Alii. Tatou aiga lenei afiafi, i le agalelei o le Atua, i le pai a le Atua mo oe lenei afiafi. E saga ai ea le pelu. E te le iloa e iu ina oona, o a ni misa, o a ni taua, o a ni fevaevaeaiga o lo o tatou faia i lea taimi ma lea taimi. Tau na tatou vaai le loto faamagalo. Ia tupu le loto faamagalo. A leai se loto faamagalo e aliali a. Mai ia tala a Mose ina ua ia faia le gata apamea faatonu mai le Atua, fai le laau tuu ai i luga le gata apamea o le ata o le satauro ma Keriso o lo o tautau ai. A ulu tagata i le gata, aua le toe vaai i le isi tagata. Afai na lua fusu ma lou uso, aua e te toe vaai i le mafuaaga o le lua fusu po o le mafuaaga ua alu tagata ma lou toalua, pe mafua ua gaoi, pe mafua, haleluia, i le alu i lou afafine, aua e te toe vaai i na mea, vaavaai i le Alii. Fai mai le tusi a Eperu mataupu 12, a o le fuaiupu e 2 ma ia outou vaavaai atu i le Alii. Faasaga o tatou mata i le mauga e pei o la Tavita e oo mai ai lo tatou fesoasoani. O le a le fesoasoani o tatou maua le loto faamagalo. O lou fesoasoani mai ia Ieova o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Faamanuia mai le Atua ia te oe lenei. O Iesu Keriso o lana lea valaau, o lana lea fetalaiga, e toe tuli tatao mai ai le uiga o le tala na ia tuuina ia Peteru, aua le faafitu, aua ne i fitu, a ia faafitu gafulu ni fitu. Haleluia. A tuu le faitauina faanumera, 490. E le uma na e faitauina E le uma le aso pe uma le tausaga o e faamagalo. E te fiu e faamagalo. Tatou iloa lea o le finagalo o le Atua sese, faamagalo. Faamagalo, keep on forgiving. Faamagalo lou uso. Faamagalo lou uso. Faamagalo lou tuafafine. Faamagalo lou tuaoi. A o e malaga i le ala. Faamanuia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Lau auauna e tautua ia te oe ma le agaga faamaualalo ona o Iesu. Amene ma amene.